Bueno, ya tengo un nuevo video en mi canal de YouTube donde te hablo sobre los teclados mecánicos y todo lo que tienes que saber si estás interesado en cambiar tu teclado y jugar con uno de estos teclados que está súper de moda y están súper bien para escribir. Mientras que tú vas y ves mi video, yo sigo practicando en Monkey Tape.